Ah, chéko naime pe lista-pe, mba'éta la ikuaápe? Elee porã naime niko oĩ hína. Péango ivai ko lista, chéko naiméi upépe, mba'éta péa? Maimícha, che aĩ la lista-pe, jaguáta la partido. Che apytáta arco-pe. Nde, Frutilla, ndéiko eguakuaa la delantero. Jaikuaaséva, che aguáta como delantero. Sí, ensalada contra licuado. Nde! Ay! Nde la sore. Pero péa opytáta sin trasero, chova. Che aime púntape, che la capitán. Jarýi! Che aguata umi equipo licuado apytépe oĩmapa. Aráka mba'e, che ndevy la capitán ápe. Ndéra! Chérõ g̃uarã frutilla ndaha'emo'ãi la capitán. Hey! Bueno, ya que la frutilla opotĩ che apytáta delantero. Pero ñaikotevẽ mokõi defensa. Bueno, ore rojúma de suplente. Ore roikéta la equipo-pe ae. Mba'e peje chugui. Ko'ã kégui piko ohugase la partido aĩ. Ha'éma ko nde, ñaikotevẽ dos defensa. Puretete upéicha. Ñandejára, mba'éiko la oguã pende kupépe? Mba'éta? Ndéra mba'étiko la che sói. Poroavisa porãngo. Ambyasetéiko ko'ã típore. Mba'éta la pende problema? Nde rasóre ndapepejuái. Sí, kañy che águi, osino he'úta úle. Chéngo angetete nde aju. Ekañy águi ko nde. Ha'émango nde aju ramóngo. Ekañýta a la buena o ekañýta a la mala. Bueno, ko'ág̃a reikuaáta hína. Nde, pero legalmente mba'éta la oiko ápe. Ay, ah. Naranja hendyeteíma la situación ápe hína. Naranja, apilláma la oikóva. Chérõ g̃uarã cada vez que nde eñe'ẽ lo mitã oñandu la hãimbe aja. Macana rerea. Jajapo peteĩ mba'e, oĩrõ ou pyahúva ko'ág̃a itáicha ekirirĩ chui. Ah, che akirirĩ piko. Si emboty la nde juru. Pero chéngo añe'ẽse. Oh, mba'e la oikóva ápe hína? Nde manzana. Animína añe'ẽ naranja. Ambotýta che juru. Añe'ẽ nde hína nakãguasu. Mba'éta la oikóva nderehe? Ekirirĩetéke hína. Nde pio ndaha'éi la clásico naranja tujukue oje'éva nde hína. Nde hapýi. Nde rova vailénto che socio hína, eñe'ẽrõ piko limón ra'e. Tranquilo nde. Mba'éta che la ne problema tiko eñe'ẽ ekuarupáta ne pantalónpe, tiko na ne pantalói añete. Ndéiko ikuarupamo'ãi ndejehe nde tovatavy. Ay, naipesaoitei oiko tovahũ tuja ra'e. He'úta mando'i la hãimbéva nde tova mbusia. Mba'éa? Saludo nde chíkape. Sí, tío naranja. Sí, tío naranja. ¿Eh? ¿Opálma la partido?